де дика хуьйла шу, хьоме бераш, лераме да-наной, ладогӀархой. Таханлерчу керлачу урокехь вай юха а терхьдешнех лаьцна дуьйцур ду. ДӀаяханчу урокехь вай Ӏамийра масалийн терхьдешнаш а, рогӀалийн терхьдешнаш а. Сегодня мы снова будем говорить о числительных. На прошлых уроках мы с вами учили количественные числительные и порядковые числительные. Масалийн терхьдешне хаттар: маса, маса? Вопрос количественных числительных: сколько? Маса? Простой счёт: цхьаъ, шиъ, кхоъ, диъ, пхиъ, ялх, иштта дӀакхиъ и так далее. РогӀалийн терхьдешне хаттар мосалгӀа ду? МосалгӀа? Который? Который? Вопрос порядковые числительные. Вопрос который? МосалгӀа? ЦхьоалгӀа, шолгӀа, кхоалгӀа, доьалгӀа, пхоьалгӀа, йолхалгӀа. Иштта дӀакхиъ. Первый, второй, третий, четвёртый, пятый, шестой, седьмой, восьмой, сотый, тысячный и так далее. Сегодня мы поговорим о разделительных, собирательных и кратных числительных. Разделительные числительные. Вопрос. Посколько? Посколько? Мас-маса, мас-маса? Цаьц, шиш, кхоккха. Цхьаьцхьайтта, шишшитта, 21. Иштта дӀакхиъ и так далее. Цаьц по одному, шиш по два, кхоккха по три, диъ-диъ по четыре будет, пхиъ-пхиъ, ялх-ялх, ворхӀ-ворхӀ, бархӀ-бархӀ, исс-исс, итт-итт, цхьайтта-цхьайтта, по 11, 20-та по 20, 21-ца по 21 и так далее. Например, масала. ХӀинца ас предложени юкъехь муха хир ду? Вай хьовсур ду. Нанас берашна цхьацца Ӏаж белира. Нанас берашна цхьацца Ӏаж белира. Мама дала детям по одному яблоку. Нанас берашна цхьацца Ӏаж белира. Мама дала детям по одному яблоку. Дас массарна а итт-итт Ӏаж белира. Итт-итт кампет елира. Дас массарна а итт-итт кампет елира. Отец дал всем по 10 конфет. Отец дал всем по 10 конфет. Собирательные числительные. Гуламан терхьдешнаш. Шиъ, кхоъ, веа, еа, деа, беа, пхеа, ялхеа, ворхӀеа. Шиъ, двое. Ший-а написано, а произносим мы ший-а. кхоъ, веа, четверо. Не забываем, что цифра, то есть числительное четыре, произносится в зависимости от классного показателя. Первый класс, значит, мужчина, мы скажем виъ, девочка йиъ скажем, цветок ду, деа скажем, Ӏаж бу беа. Пхиъ, пятеро. Ялхиъ, шестеро. ВорхӀиъ, семеро. БархӀиъ, иссиъ, иттиъ, цхьайттиъ и так далее. Иштта дӀа кхиъ. Сейчас я вам приведу пример. Сан шиъ йиша университетехь доьшуш ю. Значит, йозанехь вай яздина ду: сан шиъ йиша университетехь доьшуш ю. Аларехь иза хир ду: сан шиъ йиша университетехь доьшуш ю, сан шиъ йиша университетехь доьшуш ю. Мои обе сестры учатся в университете. Мои обе сестры учатся в университете. Сан ворхӀиъ ваша дика а, майра а ву. Обратите внимание, у нас перечисление слов. Если бы не было перечисления, я бы сказала: сан ворхӀиъ ваша дика ву. А когда у нас перечисляются существительные или же прилагательные, сан ворхӀиъ ваша дика а, майра а ву. Значит, в слове дика а, майра а мы последнюю букву А произносим. А если бы не было перечислений, я бы сказала: сан ворхӀиъ ваша дика ву, сан ворхӀиъ ваша майра ву. Сан ворхӀиъ ваша дика а, майра а ву. Мои все семеро братьев хорошие и смелые. Все семеро. ВорхӀиъ. Семеро. ВорхӀиъ. И последнее о числительных — это кратные числительные, мосазллин терахьдешнаш. Хаттар. Масаз? Масаз? Сколько раз? Масаз? Сколько раз? Масаз? Хаттар. Масаз? Сколько раз? Цкъа. Однажды. Цкъа. Однажды. Цхьауза. Одиножды или один раз. Цхьауза. Цхьауза. Шозза. Дважды. Шозза. Шозза, кхузза пишется, а произносим шозза. Дважды, два раза. Кхузза. Трижды, три раза. Доьазза. Четырежды. Пхоьазза. Пять раз. Ялхазза. Шесть раз. И так далее. Цхьайттазза. 11 раз. Иштта дӀа кхиъ. И так далее. Приведу примеры. Со гӀа шозза яхара. Йозанехь вай хир ду: со, гӀала, шозза, яхара. Олучу хенахь со гӀала шозза яхара. На письме будет, значит, со, гӀала, шозза, яхара. А произносим: со гӀала шозза яхара, со гӀала кхузза яхара. КӀанто олучу хенахь, если мальчик скажет, он скажет вахара. Со гӀала шозза вахара, кхузза вахара, доьазза вахара, пхоьазза вахара, ялхозза вахара, иттозза вахара, иштта дӀакхиъ, и так далее. Я два раза ездила в город. Со гӀала шозза яхара. Цкъа мукъане а йийцахь байт. Йозанехь вай хир ду: цкъа мукъане а йийцахьа байт. Аларехь иза хир ду: цкъа мукъане а йийцахь байт. Хотя бы раз расскажи стихотворение. Цкъа мукъане. Цкъа мукъане, хотя бы раз. Йийцахь байт. Расскажи стихотворение. Теперь мы знаем все виды числительных, пять видов. Количественные, порядковые, разделительные, собирательные и кратные. Дома вы должны выучить все вопросы этих видов числительных, разобраться в примерах с этими числительными и выучить сами числительные. А сейчас мы послушаем с вами наших деток, детей, которые 2 месяца назад только познакомились с чеченским алфавитом. Как они старательно учат стихотворения. ХӀинца вай бераш юьйцучу байташка ладугӀур ду. Сейчас мы послушаем, как наши дети рассказывают стихотворения. ХӀокху тӀехь ас керла урок чекхъяккхар ю. Ӏодика йойла шу, гур ду вай. Малхана дуьхьала йирзина лаьтта, гӀала ахетахь шех дайинарг ду. Моьттура, и гӀатто ницкъ хир бац атта, ткъа хӀинца-м кхуьуш ю сан Нохчийчоь. Даймохк бу хазаллин нур хилла лепаш, дог дика шен амал къеда еш тхьо. Ша-маьрша яккхарна кӀенташа леташ, баркалла бохуш ю сан Нохчийчоь. Тхан маьрша ойланаш хьан цӀарца йогӀу, тхан дуьхьа яхалахь дехьар ду хьо. Кхин хьан дог ца дохуш массара оха, ларйийр ю сий долу хьо, Нохчийчоь. Дела реза хуьлда шуна, Ӏодика йойла шу. Дика хуьлда шу, сан цӀе Раяна ю, сан бархӀ шо ду. Хьомсара сан даймохк, суна ирс хета. Хьо мел бу ехаш ю дуьнен чохь со. Хьуна мел хьоьсанарг сан дагна хета. Сан дог Ӏалазар до лазийнача хьо. Дика хуьлда шу массари, сан цӀе Иман ю, суна 10 шо ду. Бекалах ненан моттахна, дуьненан машаре кхойкхуш, лаьттатахь кхин-хьегам нийсо, вошалла, ирс, маршо кхойкхуш, Ӏодика йойла шу. Хуьлда шу массари, сан цӀе Ясмина ю, суна 6 шо ду. Нохчийн мотт лара, Нохчийн мотт беза, нохчийн меттан хаза вай хаа еза. Ма дика дойла шуна сера. Сан цӀе Сумая ю, сан 8 шо ду. Нохчийн мотт лара, нохчийн мотт беза, нохчийн меттан хаза вайн хаа еза. Ӏадика йойла. ЦӀе Марьям ю, сан 10 шо ду. Хьомсара сан даймохк, со ирсе хета. Хьо мел бу ехаш ю дуьнен чохь со. Хьуна мел кхоссинарг сан дагна хета, сан дог а лазадо лазийчахь. Бекалах ненан маттахь дуьненан массарах кхойкуш, лаьтта тӀехь кхин хьийга нийсо, босула ирс, маршо кхойкуш.